Cyflwynwyd rhaglen partneriaeth arloesedd Ewrop EIP yng Nghymru gan menter y busnes ar ran Llywodraeth Cymru. Ei ddiben oedd darparu cyllid i grwpiau o ffermwyr a choedwigwyr a oedd am gymhwyso'r dulliau a thechnoleg arloesol diweddaraf i'w busnesau. Rhwng mis Mai 2017 a mis Mawrth 2023, ariannodd EIP yng Nghymru 46 o brosiectau ar amrywiaeth enfawr o bynciau ar draws y sector ffermio a choedwigaeth, gan weithio gyda dros 200 o ffermwyr ledled Cymru a dros 100 o gynghorwyr, sefydliadau ymchwil a busnesau sy'n gweithio yn y sector. Trwy ddod â phobl o gefndiroedd ymarferol a gwyddonol ynghyd, creodd EIP yng Nghymru gyfle gwych i dynnu ar brofiadau gwahanol, elwa o'r wybodaeth ddiweddaraf, a chyflwyno dulliau a thechnoleg arloesol i helpu fynd i'r afael a phroblemau ar y fferm. Roedd gwella effeithlonrwydd fferm yn thema gyffredin ymhlith rhai prosiectau. Ymchwiliodd un prosiect i fanteision defnyddio bwydo trwy'r dail fel dull mwy effeithlon o roi gwrtaith nitrogen ar laswellt, gyda chanlyniadau'n dangos y gall bwydo trwy'r dail gynhyrchu yr un faint o ddeunydd sych, gan ddefnyddio 40 i 50% yn llai o nitrogen o'i gymharu â gwrtaith confensiynol. Roedd prosiect arall yn cynnwys 9 ffermwr llath ar draws Gogledd Cymru, wedi profi i heffrodd yn enedig i roi mwy o hyder iddynt wrth wneud penderfyniadau bridio. Roedd y bydd economaidd o ddewis anifeiliaid a sgôr genetig uwch i fridio ohonynt yn cyfateb i elw o 19.39 ceiniog fesul heffer. Roedd garddwriaeth yn ffocws o fewn 10 prosiect. Profwyd bod ysbaragus yn dangos potensial enfawr i dyfwr yn Sir Fynwy, a oedd yn gallu ennill y sgiliau a'r wybodaeth trwy EIP yng Nghymru i dyfu a marchnata'r cnwd yn organig a raddfa fach. Mae'r defnydd o dechnoleg o fewn ffermio ar gynnydd sylweddol, ac roedd yn elfen allweddol i lawer o'r prosiectau. Edrychodd un o'r prosiectau hyn ar y defnydd o goleri GPS ar ddefed a gwartheg, a oedd yn pori tir agored i helpu i'w lleoli a chasglu, ac i ddysgu mwy am arferion pori eu hanifeiliaid. Defnyddiodd prosiect arall synwyryddion i fonitro lleithder a thymheredd y pridd, i helpu ffermwyr i wneud penderfyniadau mwy gwybodus ar reoli slyri a maetholion. Roedd 2 prosiect wedi canolbwyntio ar faio amrywiaeth, gyda grŵp o 6 ffermwr llath yn llwyddo i gynyddu nifer y cacwn ar draws i ffermydd drwy wneud newidiadau syml, fel ymgorffori gwyndonydd aml rywogaeth, addasu i broses o gynaeafu sylwau, a chylchdroi'r rheolaeth o wrichoedd a phosydd. I 2 ffermwr yng Ngogledd Cymru, y nod oedd tyfu cnydau gorchydd i ddarparu ar gyfer adar can tir fferm, a arweiniodd at gynnydd 6 fflig yn nifer yr adar mewn 2 flynedd yn unig. Mae'r prosiectau hyn wedi cynnyrchu canlyniadau sydd wedi dod am manteision, nid yn unig i'r ffermydd dan sylw, ond hefyd i'r diwydiant ehangach. Dim ond os caiff i fabwysiadu'n eang y bydd arloesi'n llwyddiannus, ac mae EIP yng Nghymru wedi amlygu pa mor bwysig yw i ffermwyr gymryd rhan uniongyrchol mewn rhoi ymchwil ar waith.